Derecha del nivel 2 se encuentran 5 millas de aproximación final, servicio a la Castellano, comunica Torre 18.6. 18 transporte a la nueva metida. 07 degrees, back up. Clear to land on 12 left, United 1020. Espera, no, ya, 772, ya lo echamos. Vector 772, pista nuevo derecha, 90 grados, 9 nudos, altímetro 2999, continúa con su presión 12 derecha. 2999, continuamos. Estamos un poquito, no hay más, bien. ¿Ya es la invitada? Fox and Costa Ground 1217. Derecha 89. ¿Sabes qué? Te va a quedar ahí y poniendo derecha. Okay, cuando 157 minutes. Taxi Alpha 201 correct. I know you showed 1 control.
Tercer 22 a la izquierda, Bravo, manténgase de alto y comuníquese terrestre 21. Por la izquierda, Bravo, Bueno. Está en Charlie 222, continúe Alfa, Charlie 1 a las puertas de Charlie. Bueno, y gracias. No, hombre.